Dios tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru hopi amor ta deseá bosonan tur un felis Pasku i un próspero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Generashon di nos historia. Oyente, televidente, felis djasabra. Bon bini na bo programa di cultura, historia tambe di naturalesa. Awe ta djasabra, un bunita djasabra. Danki na e Creador cu duna nos Rosea pa nos ta akinan sintá pasobra tin hopi ku lo ta tin gana di mira e dia aki pero nan no a mir'é. Pues nos mester ta kontentu ku nos si por ta ahi pa nos sinta awe kombersá ku oyente i interkambiá riba e temanan ku nos lo bai kombersá di nan ku ta den historia, ku ta den kultura i ta kai den nos naturalesa. Huntu ku mi den studio semper riba dje sabra ta ahi mi kolega. Chon Teodora. Chon Mor, bon dia. Buis, bon dia. Feli, bon dia. Nos invitado tambe, bon dia. Bon dia nos oyentenan rond mundu ku ta tende nos awe riba e djasaba bunita aki. Awe nos a lanta, e djasaba ta seku ainda. Sí, danki Nos Dios. ta den kaminda, awe solo ta kuminsá na kaminda, pero manera semper mi sa bisa ku e djasaba aki lo bira un djasabra interesante. Sí. Pa nos oyentenan. Esei ta nos tur su deseo, Feliciano Moro. Moro bon dia e portugues te. Con ta cu bo? Tremendo. Aha, bo sa. Ta yega otro djasabra. Si. Ata otro Bo ta contento na djasabra yega no? No por laga. Si, dushi. Anto nos tin. Ami tende kico nos te papia. Ta hopi cu e papia tin, bo sa. Nos aki ta haña oportunidad pa papia, pero no ta tur hende. Tin hende den mundo cu tin gana di papia, pero nan no ta haña e oportunidad pa papia. Anto tin bia nos mes ta stroba otro di papia. Nos ke papia pero tin di nos ta pone barera pa otro no papia. Sin embargo bida ta asina ku nos tur mes ta liber pa papia. Anto awe nos lo papia un tiki di esaki tambe. Nos amigo invitado Un bia mas bon bini na e amigo aki. Pero awe mainta nos tin dos persona, dos invitado. Un di nan ta nos amigo Anthony Cecilia, anto e otro un ta Arthur Sealy. Invitadonan bon bini. Danki pa e invitashon. Semper. Sin microfon. Sí, en ta bai. Mester mester papia den mic no? Si. Si un tiki mas cerca. Ja. Si. Si, danki pa e invitashon. Semper contento di ta parti di boso grupo. Si. Un ta un ta un ta prome bia ku nos ta huntu ki dena, nos a kombersá ya kaba ku na un okashon. Anto Nos a bai den área di turismo ku ta e área ku ta asina bon konosí den dje. Anto awe nos lo bai un tiki den dje atrobe pa motibu ku ku bo mi por kombersá riba e tema aki. Anto bia pasá nos a bai basta profundo tòg. Anto awe nos lo buli barera sigui bai un tiki mas. Danki pa trae mainta. Danki pa abandona bo cama pa bo ta hunto cu nos mainta aki den. Nos otro colega invitado aki Arthur Sealy. Mor bon dia, con ta? Bon dia oyente. Den bo introduccion bo di bo amigo Anthony Sgia. Bo no ta boso amigo anto? No, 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 no bo ta. Ese tin igualdad si no. Ese tin. No, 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 no. Nos ta amigo of nos no ta amigo? Me gusta. Sí, no, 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 no laga e kos ei molestiá bo. Hola, ta molestiá mi, ta molestiá mi pasobra mi a kere mi tin amigu. Sí, no, no, nos ta amigu. Bo ta hasi mi kòrda tempu ku mi mester a risibí dos hende aki na Boneiru. Un di nan tabata un sekretario di estado, ante otro un tabata un persona ku den mi trabou diariamente mi tin kontakto kuné pa tantu aña, pero nunka mi no a mira e persona. Pasobra siendo un empleado di di gobierno central sintá na Boneiru bo ta traha pero bo departamento di personal ta na Kòrsou anto bo tin kontakto diariamente ku sierto hende, sierto funshonario pero ta hende ku nunka bo no a mira. Dus riba un dia den otro funshon mi mester a risibí e dos persona aki na Boneiru, sekretario di estado anto ku e kolega empleado públiko ku ta traha na departamento di personal na Kòrsou. Ora ku m'a bis'é bon biní gosnan aki, kontento ku bo ta akinan. Di un rato, sekretario di estado ta reakshoná, Aw, anto ami no bon bini anto. Kon? Asina pone mi mente bai asina tantu bèk den tempu pasobra ta basta rato mi tin ku penshon, anto ya mi ta bisa no ta kon ami ta reakshoná mes ku estado, sekretario di estado amo. Sorto di ekspreshonnan asina nos ta Anekdota. Anekdota. Sí. Pa, pa, pa stimulá e ambiente, Sí, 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 sí. kibra e ijs, e bo mesun nivel. Sí. Nos, nos papia bia pasá, e m'a invitá bo amigo bia pasá pa nos a papia di e parke Caminda awendia ta Parke Wilhelmina cu turista, pero nos ta bay den historia e tempo ya nos ta papia di turista, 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 pero ta con a bin cu ta tin un movicion eynan e tempo ya, pero despues e cos a para bira otro manera. Bo ta corda toch cu nos ta papia di e topico ey? Bueno, ta asina cu e cos ta bay. E tempo ei mi tabata, mi tabata semper a traha den turismo. Sí. Pero e temporada ei mi tabata traha pa empresas chikí. Sí. Stimulá empresas chikí. Durante ku mi tabata traha den turismo, nunka mi no sinti mag di trese barko turista Boneiru. So e grupo ku mi tabata representá tabata kere den divers. No kere den un hopi hende pone preshon riba Boneiru su su ekosistema ku kosnan. Pero siendo trahando pa empresas chikitu mi ta tin un grupo di empresario chikitu mi ta tin fondonan di Comunidad Europeo na mi disposicion pa mi stimula e empresa chikitu. Mi ta kòrda un bia mi ta kanando den den playa mi ta mira un bar di turista para leu aya anto mi a haña un bright moment mi a bira mi kara mi a wak mi a papia sinta mi a puntra e papia ken ta bai ofrece e E plenchi ki ami mi kende mi stay dje mi bin pakiko mi kende mi pone lanta empresanan chikitu aki riba nan teniendo kuenta ku e bai turista ku tin e fondo pa bai bek ora bo traha den turismo bo ta biaha hopi anto mi ta bai turistanan den Karibe kende bo mira Jamaica ki lugarnan bo ta mira tur e mayoria di jamaiquinonan ta profiteer di e bai turista ku tin e fondo nan ta bende kuminda nan ta bende artefaktos tur sort di kos. Un Colombia ta un hòmber bieu ta gana viviendo e mata mata bèrdè ku flor rosa na dje. Miskien abeha abehanan ta gusta e mata sin fin. Beyísima. Mi mira mi mi para banda dje saka un patrat ke kosta mi dies dòler. Asina ta gana su pan di kada dia. Pero pa bai bèk na nos kombersashon e wèr e papia di ku mi i el seka dje. Ma bira mama bai kantor nos tin un proyekto siei mama ta pidi komunidat europeo so nan nan tabata finansiá e proyekto. Ma e cuarenta mil florin e tempo. E cuarenta mil florin ei, mi a bai prome mi a bai Rincon, papia ku e gruponan ku nan interesa, nan a lanta e stand chikitu kaminda kada un por bin bende nan produktonan. Entonces Boneiru a haña un merkado mas aserka. Asina di kos ei a kuminsá. Mi tabata ta, dus mi tabata finansiá tur kos, no ami anto, CKB, Comunidad Europeo, muziek, stand, úniko kos ku nan mester hasi ta bin ku nan ku e lechinan, ku nan delisianan pa bende den e barkunan. El a funshoná? Si, si, el a funshoná hopi bon den kuminsamentu. Pero ta danki na mi, mi a hasi un enkuesta pa bo, bo ta kòrda? Si, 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 un palabra. No, ami semper ta hasi uso di tur mi rekursonan ku mi tin na mi disposishon. Mi ta un hende tambe ku ora mi mira, mi ta mira kos mi ta e e mi aki e kos aki nos por hasi negoshi kuné. Mi ta asina, mi ta bende mi ta duna e empresarionan chikitu pa nan por sigui trabaha kuné. E tin rason, mas es bele pa mi puntra, pa mi pone informashonnan verídiko. Sí. Ora bo ta traha bo project dossier pa bo entrega na Fundacion Europeo, bo mester papia di facts. Sí. Hechos. No. Pasobra mi si ta leuk. No. No, no, no bai asina. Pero, pero e awor bo ta papia di anekdotas. Ta hopi anekdota nos a pasa den, Anthony. Pasobra ami ta Un un nenenan ku ta fiel na nos snack preferí. Ki ora ku Anthony yega ku su kosnan a sali fo'i Jamaica, fo'i Bermuda, fo'i unda, chamo turismo leu bai ku e loke ei. Sí, ta un pleitamentu ku su turismo i pero ora ku mi kita e ta rabia bai, ora ku mi ora ku despues Cinco minuto Arthur ta ei. Pero nos a keda bon si, nos ta pasa den hopi kos. Si. Pero e pita historia ei bo tin e bon dokumentá? Bon, bo sa, e manera bo sali, mi tin e dokumentá den mi memoria. Den bo memoria. Mi mester tin un kopia di dje na kas. Si. E manera bo sali for di CKB ei. No tabata esun di mas bunita. Ay tata. E ku mi tabata preparando. Salida nan semper di un kos no di kon. Si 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 si. Tu bia di un kos. Di repente Miami ku un grupo riba mi. So kon bisa mi kende. Pa ta mester komo tur kos den bida no. A bo ta bini pa bo traha un kos. Bo ta logra kuné anto. Bo ta bisa. Derde loopt het, loopt het ermee weg. Ja, moet, abo ta cuminsa cu un cos, pero otro hende kere pa nan pronk cu ni. Sí. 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 Pero mi ta kere tambe, pasobra mi a bai mucho den grandi. Mi, mi no sa tin mi mes no tabata por a controla mi mes. Sí. Bo stapnan ta mucho grandi tira. Correcto. Pasobra e idea tabata ta pa stimula e empresa chikito, Sí. cual Sí. nan a haci tambe. Sí. Pero tem mes un proceso ey So mi mi wowo ta manera woy falki. Anto mi ta cuadra mi tabata na Jamaica of ta na Puerto Rico. Mi ta mira Gerard van der Tweel ta pasa ta bay bin, ta bay bin. Mi ta bay wak ta kiba ta kiba. Cana yega cerca. Caba tabata bezig ta organisando un evento enanan. Pa stimulá empresa. Mes pa brinda empresanan chikitu pa ya mi mester gosi na kita mi no pone no. Entonces mi cuminsa pega su trato di mi nee man no pone er is niks te doen. Jullie hebben geen geld, jullie hebben geen manschappen, dat is niet jouw probleem, dat is mijn probleem. Ik zal ervoor zorgen dat er iets gebeurt. Anto mi por haña así. Na Kòrsou tambe el a pone un evento grandi. Anto mi ta hopi bon ku Boy Magdalena. Nos esei tambe awendia e meneer mi ta kita mi pèchi p'e. Mi ta kòrda mi tabata mucha, anto e tabata el a lanta su General Catering. Anto e tabata kuri pasa kas pa kas serka e bisiñanan òf e hendenan pa nan por traha su produktonan. Mi tabata biba, promé mi tabata biba kas di mi tata. Tin un señora yama Ros. Anto Ros ta bon den trament di pastechi ku lumpia ku tòna ku bon. Des boy ta buska petishon ku konai anto Ros ta traha e pastechinan p'e. Mas pabou Regina ta traha e bolanan p'e. Otronan ta traha asini. Anto e ta kuri entrega. Mi di ah ok. Anto el a e a organisa un konferensia pa atrae invershonista na Kòrsou ku Gerard ta serka. Ser madre mas riba gera ora ki ta por por mas komi e di ki ta pasa bo tin ku bai Surinam bo tin ku bai Puerto Rico bo tin ku bai Aruba bo tin ku bai tur kaminda lo bo bai anto wak si bo ta haña invershonistanan interesá pa bini Boneiru asina e kos a kuminsá. Sí, i mira tòg den prinsipio e kos ei a kana ku hendenan lokal Tabata bende produktonan lokal. Lokal. I aña a kana i awor di aki parse ku no ta traha nada mas na Pasobra Boneiru. loke ta pasa ta ku nan a kita for di e ophetivo primario. E marshe ei mester tabata pur, pur pa nos bende nos produktonan kultural, produktonan. Legítimo di Boneiru. Kosnan ku turistanan no konosé. Manera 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 dushi tamarijn, kosnan asina. Esei tabata e intenshon promé. Durante ku mi a bai, tempu ora mi a bin bèk, so mi a bai Kòrsou despues di tres aña mi a bin bèk, mi ta mira yen kos nobo. Mi ta mira bin ku matanan, ku plancha, kosnan ku bo ta yega kumpra den kualke pakus òf importá di China tabata wòrdu bendé. Entonces esei a duel mi un tiki, pasobra mi ta kere showcase loke Boneiru tin. Pasobra si mi bai riba un isla, no, ta lokual ku ta tipiko dje isla ei, mi ke ser rekonosí kuné. Sea ta na kuminda, sea ta na arte, sea ta na baile, no mar op. P'esei, p'esei mi ta bai e lugá ei. Pero ya, si bo mira awor aki si, mi ta mira yama, mi ta mira hopi hende ta gana nan pan di kada dia i bo pero e e grupo di enfoke di kual mi a meki riba dje dia ei, mi no ta mira nan. No ta mira nan. Ya, ta esei ta parti di bida no. Kos ta desaroyá, nos ta haña ku turista ta kana bon. A lo menos nos ta mira barku, pasobra hopi bia nos ta asosia turismo ku e barkunan ku nos ta mira para einan. Barku ta einan, hende ta kana bai bin, dus turismo ta bai bon awor. E ta bèrdat? Bo sa tin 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 diferente forma pa bo por midi esei. Nos ta wak por ehèmpel loke kuantu sèn turista ta gasta riba e isla. E impacto ke tin tambe no solamente financiero pero tambe cultural. Comprende? Esei tur kos nos nos ta miri. Tin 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 cierto formulanan ku bo ta yega ku bo ta yega na e desaroyo. Ami semper manera mi ta bisa mi no tabata tin mag di bende Turismo, masa turismo. Mas tabata ta divers. Esei e grupo ku mi tabata representá, Bonhata, e tempu ei Captain Don ku Gerardsnan aki tur hende. Ta e diversnan ta ke. Litman mester bisa mi tende aki, don't bring cheap tourists to this island. I want I want tourists who can buy a watch. Rolex, Rolex. Awor ke bo ta yama ku bòshi furminga ta gana rònt, pero. Nan bo kumpra ni un Casio. Exactamente. Pero ya. Sí. Cada ken su sa ken das. Chon. Pero, sí. No, no. Ah, bo ta tin pregunta pa amigo aki paso nos siguiente invitado. Sí, nos por bai, nos por bai directamente na dje tambe, no tin problema. Pero bo a bisa ku bo no tin mag di hasi, bo no tin mag di hasi esaki, bo no tin mag di hasi esei. Ora un hende bisa bo ku bo no tin mag di hasi e koki, bo no tin mag, bo ta puntra dikon òf bo ta bisa dikon ami si ta mira dje asina. Esei tabata pasa tambe òf no tabata? No wak. Bo no tin mag di Porta bisa. porta porta mi usa e palabra mag robes. Boneiru su lema tabata ta Divers Paradise. Dus esei tabata nos grupo di enfoke. Anto ta riba nan mi tabata ta konsentrá. No ta tin un bolsa turístiko na mundu ku mi no a bai. Hopi bon. Bai. Pero pero ora bo ta konsentrando riba un kos, Ta manera mi ta spera ku ta asina, mi ta kere ta asina tambe ku ta manera un bril di kabai nos tin, nos ta konsentrá ku bo ta mira posibilidat otronan tambe ku lo por ta posibel. No, no, mi, wak mi sa, mi tin un ooi falki, mi ta mira, mi ta mira tur e otro posibilidatnan, pero e produkto ku ami ta bendiendo na e momento ei no ta kai den e kategoria ei. Pero no ku mi a lubid'é si, mi ta keda wak den un banda. So atrobe, temporada ku mi a sali for di den turismo, Ku mi tabata bezig ku empresa chikitu, manera m'a mira un bario turista for mira e plenchi grandi, Wilhelmina plein para einan, pap, m'a haña un bright moment. Enton mi ta tin un grupo di na Rincon, so nos a bai nos a siña nan kon pa traha ku computer, kon pa merkadea bo produkto, kon pa bo brand bo produkto hasié mas presentabel, tur eseinan. Anto mi tin e grupo den mente. Ora mi a mira, ora mi a mira e e posibilidat ei, un bes mi a busca mas zoom riba dje, bo Pero pa bai bek den turismo, e merkado ku nos tabata mas tantu di focus riba dje tabata ta Buceo. Homber, bo a menshoná Plaza Wilhelmina awor ei, no? Si, korekto. E parti di e nomber ei, Elmina. A pone mi bula bai, mi mente bula bai basta leu te na Ghana, te na Palacio Elmina, anto ku m'a bai google e kos i mi a haña ku e lugar ei ta atrae hopi turismo, pero e tin un historia maos tambe. Anto mi ke bai seka e invitado aki. Historiador. Pa nos kombersá un tiki di e Palacio Elmina. E Forte Elmina. E forte, o prison, o paso. Awor ki mi lesa ku e ta manera un museo ku ta atrae hopi turista tambe. Si, si. Ta berdad. Pero e parti di historia aya. Bon, e ta e ta un forte kaminda nan tabata akumulá e e presonan ku nan tabata bende ku e hendenan ku tabata kumpra preso pa bin traha den e kolonianan ku nan tin na na Merka. Dus bo ta haña ku na Afrika bo tabata haña ku na Fort Elmina ei tabata e sentro di bendementu di hende ku e komersiantenan europeo ku a bini pa nan kolonia pa kumpra e personanan ei. Pues el a bira un un sitio kaminda ku nan tabata warda e personanan aki te ora ku nan a benta. I depende ken tabata kumpra, ku ta e portuguesnan tabata kumpra, ku ta e hulandesnan tabata kumpra i unda nan tabata transportá nan, nan tabata bai na Cabo Verde. I di Cabo Verde nan tabata transportá nan pa e e sitionan kaminda ku nan tabata bai. Pues bo por kompar'é ku awendia bo ta kumpra produkto na un pais, nan ta buta nan den diferente container, de bai diferente barku ku ta bin Boneiru òf ta Kòrsou òf ta Aruba òf ta den otro parti di Karibe. Pues bo tin e sentro kaminda ke Ku e produkto ta, pasobra e tempu nan ta papia di produkto no di hende i e esunnan ku ta kumpra ta bin buska nan produkto ku nan barku i nan ta hiba nan sierto porta i for di djei nan tabata transportá nan pa Kòrsou. Kaminda Kòrsou a bira un sentro di transportashon i tambe di komersio di e esklavonan manera nan a bira. Ku manera mi a bisa bia pasá e palabra esklavo ta un palabra latin ku ta servus, ku ta un hende ku ta sirbi. No sirbi den sentido ku bo ta bon òf kos, pero un sirbiente. Duna servisio. Duna servisio i esei a tuma lugá ku a Bini ku na Kòrsou a bira sentro ku a bira Zuurzak, nan ta plantasje Sosaka i ei tabata kuminsá bende e personanan aki. I despues ku a e transporte aki a kuminsá for di for di siglo diesshete despues di diesseis trinta i kuater diesseis trinta i sinku ku a bini e transporte i esei a dura te na diesocho dieskuater kaminda ku a a abolí e transporte. transportacion di di persona. Dus esai ta e pa bin bek na e forti forti de Elmina tambe tabata tin guera pa a conquista e forti ei. Y despues a kai den man di e e hulandesnan y nan tin henter e e partinan kaminda bo ta haña. Ku hendenan tabata kier bo ta e kadena ku nan tabata tin hendenan enkandená i tambe ku soldá ku hendenan ku tabata tira bista riba nan pasobra bo por haña atake di djafó tambe pa liberá e hende dai pa nan bai ku nan. I asina bo ta haña ku Fort Delmina a bira masha masha konosí i awor aki ta us'é pa un parti Turístiko i pa bo wak tambe bo historia pasobra banda di forte tambe tin e parti di archivo mantené i tambe tin sierto partinan ku nos ta topa den tur e paisnan ku a bishita e forte ei. Pues e ta algo ku a bira laga nos bisa un atraccion turistico na na Ghana. Pero pa hendenan, dispensa por eso, pa hendenan ku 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 loke sa, ora bo ta papia di e hendenan a wòrdu hibá i nan pa otro hende bin kumpra ku kiko ku pasobra hende di nan mes nan bai nan. No, no, no. Ken a hiba nan ei pa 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 benta? Bo sa Den e historia di Afrika ei bo tin diferente reinado i bo tin diferente tribu òf klan di persona, di grupo ku tabata den ku tabata bringa pa e supremasia di e e parti. Bo ta tin e grupo ku nan ta bisa di e Ashantinan ku tabata e. e personanan ku tabatin nan religion, nan sistema hierárgiko i tabatin di e otro parti di Afrika, otro tribu òf otro pueblo ku tabata ke ku tabata bringa nan. I ora ku nan a bringa nan, ku nan a gana, nan sa kiko nan mester hasi ku e personanan ei, ku nan ta mata nan òf kiko, anto a bini e posibilidat pa a kuminsá eksportá i gana sèn for di nan, bende nan tambe. Asina e e kos a bai pasobra bo ta tin den den Afrika ei na na West Afrika ei diferente tribu ku tabata bringa otro i esun esun mas grandi ta esunnan di Ashanti. Pero bo tin pa parti abou tambe bo ta tin di Angola kaminda ku ta tin e e kolonia òf e di di e portuguesnan ku tambe tabata tin esklavo ku ku persona ku nan tabata manda nan laga nos bisa Brazil e otro partinan kaminda ku ta ku nan tabata pertenesé. I despues a bini e bringamentu pa e pa e monopolio. Anto ken tin derecho pa bende esklabo, ken tin derecho. Anto asina a nos ta haña ku e parti di religion katoliko di Vatikano tambe kai den e parti aki i a bini ku leinan pa bisa ken tin, ken no por, ken mag, ku tur eseinan. I ora ku a yega asina leu tambe e e. E Papa di di Roma bini ku ku un akuerdo di Tordesillas ku a parti e e nivelnan di influensia ku esakinan ta pa e spañolnan ku e inglesnan, esaki ta pa e franses ku e hulandesnan. Entonces bo ta haña esei tur a sosodé den e temporada ei ora ku a dividí e kolonianan i ken a bin trae nan. I pa nos. Situacion a bini cu for di Europa a sali e sistema di plantacion, di plantashi, anto e indjannan cu tabata biba riba e isla aki no tabata e personanan di e indole ey cu tabata, si, anto e ora ey a bini tras di e importacion a bini tambe e parti religion. Anterior bo ta haña ku e misionarionan a bini akinan i e ora a bini ku a bisa e pero e trabou ku boso ke laga indjannan ke hasi den minanan di koper òf di oro e no ta bai bo mester hende nan greso hende nan brusko i asina e a baña un un kon ta bisa un Un benta di hende pa bin hasi trabou i e Bartolomeo de las Casas a bisa ku e personanan ei mester bini for di Afrika. Anto la trese anto te awe nos ta sinta ku e parti ei ku ta ku ta e e pensamentu aki ku nos a haña a importá nan for di Afrika i di mes e demanda bira mas grandi. Ora ku a haña oro òf ku a haña plata i esei a bini ku Hulanda tabata den guera ku ku Spaña. E guera di ochenta aña ku nos a bisa ochenta tachtig jaar oorlog i nos a mira ku netamente E trabounan den e minanan di plata ku e hulandesnan a bini a usa pa nan pa nan bringa kontra Spaña. I nos ta haña tur yen pirata bini den e área aki ku Tromp, ku tur hende nan, Piet Hein, ku tur hende aki ku nan a kibra e flota spañó pa haña sèn. I den arkeologia bou di laman tin hopi eksplorashon pa wak unda e barkunan ta den Karibe i na hopi biaha bo ta haña nan dilanti kosta di Meksiko, bo ta haña ku tin hopi barku ku ainda tin hopi plata bou di dje. I ku e e parti ei nos ta haña ku a bira ku na Europa bini un ekonomia masha importante di e sènnan ku a bini for di e mundu nobo aki i ku e sènnan a bringa e guera kontra Hulanda òf kontra Spaña. Si anto esei ta un parti di ekonomia hopi importante ku a trese un un Ku Europa bira hopi importante i nos ta haña den parti di historia ora bo bai na Europa na parti partinan ku tabata kai tras di kortina di heru ainda bo ta haña monedanan ku. ta traha di e plata di di Mexico, por ehempel. Anto asina bo ta wak ku henter e asuntu di sklabitut e no ta solamente ku a trese hende pa traha den e plantashinan, pero tambe ku ta tin un parti ekonomia hopi grandi tras di e asuntu aki i di supremasia di di paisnan na Europa, di un pais ku a a disfrutá òf a probechá di esei ta Hulanda. I e ora Spaña a a pèrdè i a bini un henter un otro desaroyo ku nos tabata konosé den e den laman Mediteraneo. Anto tur e paisnan na e parti di di Atlántiko ku ta Londres, Amsterdam, Tur eseinan, Barcelona, tur eseinan i tambe na e parti nort, na Zweden ku Denemarka, tur a bira importante. Entonces nan yama e transatlantic slave ku tabata mas importante ku e parti den Mediteraneo. Banda di di a probecha i a malusa e hendenan a a kue nan kosnan tambe nan rikesa bai kuné. Sí, sí, sí. Sí, ta berdad y pero tin e personanan cu a bini cu a keda kinan tambe a a trece un parti di nan cultura cu te awe nos ta mira den nos comunidad y esey ta ta un parti importante. E nan mi kere yega cu bo. Pasobra por ehempel mayoria di nos ta descendiente di esclavo pero nos idioma papiamento. Hoy bo bo menciona Cabo Verde. Mi tabata na Cabo Verde. Mi no tabata tin ningun problema pa mi comprende kico nan ta papia. Y nan tampoco no tin problema pa comprende mi. Nan dialecto of nan ta papia. Nan idioma. Nan idioma, enton esun di nos ta cuadra hopi otro. Enton esey ta deriva. Di e portuguesnan ku tabata ta transportá. Epa, portugues. Transportá pa tempu biaha. Feliciano José. Henter e kontinente di Brasil, si bo si bo skucha bon, foral si bo bai na islanan, si bo bai na Cabo Verde, e mi ta sinta ta bebe un awa di koko, mi ta komprende tur kos ku nan ta papia. Bon, mi tambe a mi tambe a bishita Cabo Verde. Mi a bishita Cabo Verde i mi a bai na e e porta caminda cu tabatin e transportacion y mi a wak e monumento cu tin eynan, mi a wak e casitanan cu tin eynan y mi por a comunica den papiamento cu nan y ora cu mi a hiba un cassette of disket of un disco di Bubo Gimes. Menciona, no, menciona e grupo. Agrupacion Palwiri. Si, y ke ben di Bubo su stem awor ki ta, nan ta tende na radio na, na, na Cabo Verde. Si, dus, esei ta berdad y Frank Martinez Arion a haci un estudio, el a promove riba e buki cu yama The Kiss of a Slave, cu el a bisa cu pa nos idioma e parti gramatical Ta basa riba portugues. Anto esei ta hopi hopi importante pa nos pa nos wak kon e ta hinká den otro. Pero tin tin personanan for di Senegal ku ta bini na na Cabo Verde i e idioma ku nan ta papia ta muchu mas pegá ku papiamentu ku esun na Cabo Verde. Sí? Sí. Esei ta. Feliciano tambe bisa algo orin. Di Guinea Bissau, sí. Nan ta skucha bo. Esun di Cabo Verde, ami ta mira televishon di Cabo Verde tur dia. Pero loke bo ta papia ta sali. Sí. Ami ta mira televishon di Cabo Verde kasi tur dia. Sí, no? Pero pa mi anto, si bo no sa portugues ta masha dificil como antiyano pa bo comprende e koe. Sí, sí, esei ta berdad. Nan tin un tal krecheu, chachacheu, ku ku ora nan papia mi sa kiko ta. No, pasobra bo ta nan tin isla na parti riba, nan tin isla na parti bou, i tur tin nan kultura, tur tin nan nan manera di pronunsia. I mi tin un un buki di e idioma Ku bo ta haña di e Cabo Verde, kon nan ta bis'é na e isla na Cabo Verde i tambe di kada isla na Cabo Verde i e portugues banda di dje. Pero esei tabata e ta difícil pa bo komprendé. Tin palabra, tin palabra ku bo ta. Ami dor di kuminsá tur dos. Anto mi ta comprende mayoria cos. Pero ora cu mi ta scuchando mi ta bisa no, un antiyano un por un por comprende e coy. Ma ami ami Ora bai cu ta Cabo e Verde. palabranan echt portugues ta drenta den ta con bo ta comprende e coy. Un janela, si mi bisa bo janela, kiko ta? Ah, mi sa kiko ta janela. Bentana. Mi conoce un mucha muhe cu yama Janela, si. Pero ta un bentana. Si, eh. Si, paso, paso. Pero nan tambe ta us'e. Juist. Joelho, kiko e ta? Si. Rudia. Rudia. Anto nan tambe ta us'é. Anto mi ta bisa, no, pero un un antiyano ke tende e palabra janela, en en ta logra nunka na komprondé e koki. Pero si bo si bo wak den konteksto, si bo ta presente, e ora ei bo ta. Ta p'esei ora ku Anthony a bisa ku la kasi òf la komprendé kasi tur kos, ami ami bai Cabo Verde nunka mi a topa Un hende di Cabo Verde si na Rotterdam un biaha nos a papia djaserka ta tin basta palabra ku mi mi por a saka afó kiko ke men. Pero no ku mi manera Feliciano ta bisa e bisa pa tin sierto palabra mi ta komprende i ami ta papia bek papiamentu e tambe ta mi por ta na mi na mi idioma di kurpa e ta e ta Pero John mi tin sigur Ku si bo laga e palabranan hulandes afó, e ta komprondé bo mas fásil ku abo ta komprondé. Pasobra ora ku bo bisa bentana, e konosé e palabra ei, pero e no ta us'é mas pasobra el a bira arkaiko. Sí, el a bira un palabra bieu. Sí. Pero bo ta haña ku ta hopi importante na Rotterdam, bo ta haña hopi persona di Cabo Verde, hendenan di ku ta bin traha na Rotterdam, ku ta hendenan nabegante. Pero loke ta loke a a mishi ku mi kurason na Cabo Verde ta ku e e par si e ta parse tin igualdat e e e parti arkitektura tambe bo ta haña ku ma haña hopi bunita i e parti di musika ku ta Casi mesun cos cu di nos, of laga mi bisa mi ta reconoce ora mi tende y pero m'a bishita diferente isla, islanan di Cabo Verde, pasobra esai ta normal, bo no ta bai solamente e ciudad y bo ta ripara cu tin fiestanan Cultural, tradicional cu ta diferencia di otro y tambe nan idioma y tambe nan parti religioso ta hopi importante pa bo wak nan. Nos a bay cu cu banda di e agrupacion di musica di agrupacion Palu Wiri tambe cu yen buki di mucha y nos a entregue na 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 un crèche, nos a bai na un misa católico, nos a papia cu e pastor, pues ta hopi importante pa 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 bo no bai como un hende cu ta wak so, pero bo ta un hende cu ta envolvi tambe y na musica, na baile y loke cu nos no tin na Boneiru cu a bai perdi ta e fiestanan te dos or, tres or di madruga a caba, pero na Cabo Verde ta. Te tres or, cuatro or madrugada tin fiesta. Sí. Pero con disciplina mañana mainta tur hende ta riba pia. Juist. En e ku balia tumba? Tur cosnan ta balia bu. Sí. Ya, tur cosnan ta balia. Mi sa bo sa durante mi ta tena mi a sinti ma Sí. Sí. durante mi tena mi a sinti un cosa manera cu mi tabata tena un tempo cabo nan so di deja vu. No cosa serio mi a sinti manera mi mi tabata taki nan caba. Sí, sí. Entonces ora bo lora ponte anchi bo ta haña tal cos para ahí na mi Mesun cultura. Bon sali fo'i cas. Pa loke ta cultura bon sali fo'i cas. Correcto. Mi bai den, mi a core den bus. Pero ami no Tur bia tin lugar den bus. Mi hende grandi nan no papia cu mi nunca di e lugar. Pero toch ora mi a yega einan mi a sinti manera. E ambiente, e ambiente. Mi ta na cas aki. Mi tabata keda un bia caba. Cosnan cu mi no por splica nan. Pasobra na Corsou por ehempel den bus. Bo ta paga bus. Bo ta drenta, tin tres hende patras, no, drenta mi yu, drenta mi yu. Cabo Verde ta mesun cos. E bus ta yen, ta ocho pasahero, pero ora bo trae wak patras, no dies cuater sinta den bus. I bo ta bai tur caminda. I, Amabilidad. Si, i e aeropuerto di Cabo Verde ta sumamente bunita, di Cabral, cu tabata e heroe di e di e lugar. I nan a tira e mata. I, pero no, i ai nan tabata tin. Dispensa, Bastiment. tin un oyente. Oyente, bon dia. Bo ta den aire. Ah, bon dia, felis djasabra. Ah, bon dia. Bon dia. Felis bispo di Pasku tambe. Danki, Igual, igualmente. igual, si. Eh, papiando kuende di papiamento, eh, idioma, ah, ki dia mi mira un film riba e telefòn di mi aki, ku un pareha, segun mi nan ta, nan ta papia eh, portugues, e, e, e idioma di Feliciano ei. Awor e amo ta riba un rolstoel, Anto bo ta tende kla kla ku e ta bisa e señora, Aki ta un tiki kalor, e sa di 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 e idioma di nan, aki ta kalor. Anto ora e muhé push'é i un tiki mas pafó kaminda den bientu, bo ta tende kla kla ku el a bisa e señora, Aki ta bon. El a sali bon bon na nos idioma, aki ta bon. Si, si, si. Ok, bon. Si, bo a comprende, bo a comprende es parte, no? Dus, Pero, pero bo tin ku na Cabo Verde tabata tin un industria di salu masha grandi mes, si, si. I bo tabata algu turistico, bo ta bai wak henter e, pero e no ta funciona mas, pero bo por a bai landa. Pero tin para solamente bo ta mag hilanda tres minuut. Kiko? Pasobra e awa ta asina salu ku bo ta drif riba e awa pero e ta Curti bo cuero. Ta curti bo cuero. Pero ta hopi hende bo ta wak ta bai landa dos tres minuut. E un lugar masha bunita mes. Osea nos tempu ta nos enemigo tu ya sabra no. Ta p'esei mi kier a mi kier a Tochi e pida tambe caminda tin hopi cos malo sosode sigur sigur pero di den tur e cos malo nei ta tin cosnan tambe ca keda cu ta cu a resulta toch cierto cosnan a resulta bon. Por ehempel mi ta keda tochi parti di nomber, nomber di hendenan ca pasa bin cu te awe tin. Tin e e influencia di e di e nombernan tambe. Ta ki bo ta pensa di esei? Bon, nos puntra nos amigo Cecilia aki, ku su nomber Cecilia de unda lo bini. Bon, ami ta Silly, pero fam di mi mama ta Santiago, ku ta deriba of ku ta sali for di tempu di sklabitut. I e nombernan Ku nos tin aktual a bira fam. Por ehèmpel, e persona ta yama Sintiago. Anto, despues di diesocho seis tres nan a haña un fam. Anto, e nòmber hopi bia a bira e fam. Esei ta loke ku nos ta mira, pero tin persona ku a bini for di Afrika ku nan propio nòmber. I den transkurso di tempu Nan a haña un otro nòmber. Nan haña un nòmber ku ta mas mihó pa pronunsiá pa e doñonan di plantashon. I nan a bira, por ehèmpel, nan haña nòmber di Ana i mi a komprondé ku ta tin nòmber di personanan ku tabata nòmbernan religioso, por ehèmpel Katarina, Hosé, Cecilia. A bira mará na e nomber religioso. Despues a bini tambe ku personanan ku a nase a e nomber a base di Bristol. Por ehempel, bo a nase dia tal dia, bo ta hañ'é. I hopi hende bo ta topa ku e nomber di Bristol. Sí, sí, sí. A mi mes ta un. Abo ta un? Sí. Ami a hera bira uno pasobra seis di oktober. Ta fiesta di San Bruno, pero mi no ta Bruno. San Antonio tambe. Sí, tin San Antonio. Sí, sí. U bay busca San Ubaldo, bo ta ñe. Sí. Bay den Bristol. Sí. Pero, Dios mi pero, fecha di nacimento. pero hopi bia, hopi bia e catibu ca sali foi Africa, hopi bia nan ta papia di un nomber. Manera nos, nos, como ta supone den henter mundo lo ta awor aki cu bo tin un, dos, tres, tin hende cu tin hasta cinco nomber. Sí, sí. Pero un nomber sali, Teresa yu di Celestina. Sí, sí. Por ehempel. Sí. Nan ta menciona e tata tampoco. No. E tata di Pasobra Celestina cu Roberto. E catibonan no tabata, no tabata permiti pa nan casa. I no tabata registrá nan na registro sivil tampoko. Tabata tin e lista ku nan a yama monsterlijst. Anto nan tabata tene e monsterlijst na yüni i na fin di aña. Kuantu hende nase, ki nòmber la haña, yu di ken e ta. I. Pero bo ta haña ku te na diesocho seis tres ku ora ku a bini libertat ku e personanan haña nòmber i ora bo por a kuminsá registrá na e na e registro sivil. Promé ku esei tabata e registro sivil tabata pone nan liber. Anto eseinan si tabata tin nan fam i bo por a inskribí serka nan. Anto e katibunan tabata inskribí serka nan doño. Asina e kos a bai. I bo ta haña manera bo ta bisa e a nase Arthur, anto banda dje tin nòmber di mama. E mama a nase for di otro hende ku ku ta yama Bernabela. Anto despues di tempu bo por bo por a kis bo fam Bernabela. El a bira Bernabela ku te awe nos tin den nos den nos komunidat e tipo di famnan Bernabela, Gulu, e tur e famnan ei. Bo ta haña tambe tin hopi diri nòmber ku nan a deribá di emerenciana ku a bira Emes, Emerens, Merens, tur e e e famnan ei i ta importante pa nos bai riba esei. Dispensa, oyente bon dia, bo tin aire? Sí, mi mi tambe ta un di e Einan ku konosé Cabo Verde bon bon, mi ta nabega antes. Anto e lugá prinsipal kaminda nan ta papia papiamentu ta na Santiago. Santiago. Sí, pasobra nos e barka yega Cabo Verde bai koe piská, djai nan no sali bai Santiago. Anto na Santiago bai einan ku ta papia real, real antiano. Ok? Bon, ok, pasa bon dia. Danki, danki p'e informacion. E ruta, no? E ruta. Sí, de Santiago, no? Pero, pero, despensa. Pero e, e tin nomber ku a keda kasi, kasi igual. Salí fo'i Afrika te awor. Wanga, Wanga i Yanga. Yanga, Wanga ku Yanga ta nomber. E do, pero nan ta nan ta pronunsi'é, nan ta pronunsi'é Yanga. Wanga, Wanga si. Si. Wanga si. Bo tin. Yanga a bira Yanga kinan pa motibu di e ye. Gulu no. Gulu ta un nomber ku a ku a nase den e region ki. Bo ta haña e. E mucha homber yu di Paco Clarenda, e mucha homber ku ta piloot, e Gerald, si. Gerald tambe a bishita Afrika i einan tambe bo ta el a trese den programa tokante di nombernan ku el a enkontrá ku nos ta topa akinan na Boneiru. Pues Yanga i Wanga ta e nombernan ku nos ta haña. Awor, bo ta bisa algu? Sí, pasobra awor tin, bo a bisa tokante por ehèmpel ku tur kos ta ligá na e mama di di e persona. Mi mama ta bini di Statia. Mi mama den ingles nan di Statia, nase riba nan. Ki ora ku mi un di nan bini abou of ku mi ta ariba nan ku kos ku nan ta puntra mi, esun ta bisa e otro, oh, das Jelaka boy. Mi mama yama Angelica, pero su nomber kariño ta Jela, Jela, Jeliki. Das Jelaka boy. Mi no, mi no ta yu di mi tata, mi ta yu di mi mama. Asina ei. Asina ei kos ta bai. I bo ta yendo Boneiru tambe, no? Ta influencia fe dje tempo ei. Fe dje tempo ei. Si. Pero bo ta toch na, nan ta referi na ken, na, na bo mama. Nan ta bisa Arthur, Arthur di Elisa. Si. I nunca nan ta bisa di Libo, aunke ku Libo ku Elisa tabata kasá. I bo ta haña ku e iglesia katoliko tabata tin Den den sekresia tabata kasa e hendenan, e katibunan, anto nan tabata matrimonionan klandestina. Asina ei? Si. I i pa nan a Matrimonio rekonosé. klandestino? Si. Anto kon e nochi di boda ta bai? Klandestino no. Pero, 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 pero ta asina, pasobra tin ora bo ta busca den pal di famia mes, bo ta topa, semper bo ta topa e nomber di e mama, bo, Sí. tata, bo no sa ta kende ta, No. sporadicamente bo paña e tata tambe, pero e ta asina. Pero bo por wak cu si tin un, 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 un influencia, un impacto riba nos comunidad, cu Esei tabata ku no tabata permití pa nan kasa, pero nan tabata tin, nan tabata prokreá yu sí. Sí, nan Ku tabata. nos por mira ku den nos komunidat tin e parti ei ku bo no ta kasa pero bo ta prokreá yu. Sí. Anto esei ta puntonan ku nos mester wak. I tambe mi ta kere ku henter e parti di sklabitut e ku nòmber ku nos amigunan di di turismo ta hasi bon uso di dje, ku bo ta haña ku den e e parti di di promove Boneiru su parti kultural, bo ta haña esei tambe den i no ta por nada Ku mi a yega i tende un bon un bunita slogan, Turismo ta sexy. Dus bo ta wak ku manera Anthony ta bisa ku ora el a yega e Cabo Verde el a bisa ey ta ta aki kaba. I tin kos ku ta keda pegá den nos mente ku nos ta keda promové. Den nos genionan, den nos genes. Awo awo bo a bisa un pida hopi importante Arthur. Tin kos ta keda pegá den nos. Kiko a pone e e e hende a bini i a realisá ku loke ka pasa ei, ku loke ku e hendenan a hasi ku otro hende ta kos asina kruel, ku a yega asina leu te ku ya bisa nashonnan a kuminsá pidi pordon. Sí, sí. Anto, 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 anto tin Ta un lus a sende ta kiko a pasa segun bo? Tin tin dos kos, tin e parti ekonómiko, tin e parti religioso ku na momento ku a para e komersio di katibu i ku despues na diesocho kuarenta i ocho a kuminsá abolí sklabitut, A haña ku e ekonomia na Europa a kuminsá sak den otro. Ekonomikamente nan a bisa wak e e asuntu di sklabitut aki e no ta generá sèn mas, e tin bo tin mas pèrdida ku bo tin ganashi. I iglesia i iglesia foral iglesia anglikano na Inglatera a bisa no nos mester kuminsá liberá e hendenan nan nan ta igual ku tur eseinan i ku na e islanan aki a A bini ku mester abolí sklabitut ku e spesial na Kòrsou bo ta haña ku e parti ekonómiko di e plantashinan a bai atras i bo ta haña ku na Sint Eustatius ku tabata Golden Rock no tabata Golden Rock mas anto e ekonomia a bisa okey nos no por sigui mantené e sistema aki anto mester laga e nan aki den nan libertat i Ora ku a laga nan den libertat, tabata e mesun kastigu ku nan a pasa den, pasobra nan ta tin nada. Promé nan tabata haña ku e kome, ku e bebe, un lugá di keda, awor ke bo no tin nada. E ora bo mester a mester a perkurá pa nan haña un tereno. Pues e esei a a tuma lugá, spesial e parti ekonómiko i e parti religioso a a hunga un ròl ku a abolí sklabitut. I a dura largu, pero sklabitut a keda basta largu na Cuba, no? Nos a hasi na diesocho seis tres i na Surinam manera nos tur a tende ku nan a haña libertat, pero nan mester a keda traha dies aña largu. I na Boneiru e esklabitut e esklabonan a haña libertat, pero nan mester a keda un aña Boneiru sin por sali for di for di Boneiru. I ora ku a presentá E posibilidatnan den den region, hopi hende hòmber di Boneiru a bandoná e isla i hopi hende muhé a keda nan so pa manehá e isla i hopi yu a nase tambe na e momento ei. Pues bo ta haña ku e parti di imigrashon di Boneiru pa e otro islanan ta asina importante. Ku nos ta lubidá riba e pidi. A bai Surinam, a bai Venezuela, a bai Cuba, a bai Ruba, a bai Cuba, a bai Panamá. Tin partinan ku nos ta neglishá, pero ya. Arthur, holoshi ta bai masha masha duru. Holoshi. Niki, nos a kuminsá e mi mi pregunta na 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 Palacio Elmina, pero mas ariba no, esclavitud na Europa mes Ta tin? Sigur no, nos wak den Bijbel no, for di tempo di ku nan bai Egipto. Si. Si, si. Katibu blanku. Si. Bo ta haña na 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 Europa, bo ta haña na tur kaminda bo ta haña esklavo, esklabitut. Tempu di romanonan ta por allá. Sí, y hende preto tambe, no? E morennan di Spaña. Ku bo mira tur e standbeelden aki ku hende mester tin hende blanku den nan tambe eigenlijk. Sí, sí, sí. Pero, pero, ki bo ta pensa tokante dje? pidimento di pordon aki. Anto manera Boneiru tin su pensamentu, Boneiru a lanta e E grupo di diálogo. E grupo di diálogo ku a manda e señal afó kaminda nos ta pordoná. Sí. Awor nifiká pordoná, no? Ta di benta ku otro e loma, no? No benta e tres loma, entonces de aki despues un par di dia bai ku otro bin kuné. No, bo sa e e pensamentu di pordon ta ora bo ta den kombersashon ku diferente hende na Boneiru, Anto mi ami a ripará ku e pensamentu ku na Boneiru hopi hende no sa nada di historia òf di sklabitut no ta bèrdat. Tin un kos ku ku ta pasa den hende ku nos tur haña tur e kosnan ei den storia, den ocho dia, na rosario, tur hende konta di famia kiko a pasa ku kua. Anto nan ta skondié den nan den nan mente. Na, pues ku otro palabra, e henter historia no a haña un lugá den nos. Anto hopi hende ta bisa, no, pero mi no sa nada di di sklabitut, mi no tende nada di sklabitut. Anto Mi tabata na Hulanda mi a lesa un buki di un persona ku a sali for di Congo ku a mester a hui for di Congo i ku su diesinku aña i el a biba na Hulanda e mester a pasa den yen trastorno anto semper ta kòrda Congo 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 anto el a bisa no awor ke mi tin ku kuminsá buta tur e kosnan den un perspektiva anto esei a sosodé na Boneiru. Ku den kombersashon nos bisa bon, pero kon kon bo ta sali for di dje? Anto e palabra, ya, bo tin ku pordoná bo mes, bo tin ku pordoná Hulanda, bo tin ku hasi kiko, nos a bai parti religioso, ku Kristu na krus a bisa Tata pordoná nan pasobra nan sa ke nan ta hasi. Anto sin e palabra pordon a sali, Anto den grupo di dialogo el a haña un el a haña un bon un bon contenido. Sí, pero esei nos tin pone un punto su tras pa motibu ku oloshi oloshi sí oloshi actualmente pasobra oloshi ta bisa nos aki ku nos ora a yega nos ora a yega mi ke gradisi boso inmensamente pa e e tempu ku boso a tuma pa bin siga nos mainta den studio. Campeonato mundial a caba, hopi hende contento, hopi hende mal contento, tin hende cu tin un dolor cu ke kita fe driba nan curason ainda pasobra no ta loke cu nan a verwacht a tuma lugar. Anto di tur e profesionalnan, no unicamente futbolista, di tur ramo di deporte, hende rico cu ta gana hopi placa, Pero nan ta cumpra nan bende nan. Awor ta ki kende nan ta? El Mi ke laga katibu boso ke moderno. pregunta ei. Ah, ok. Ok, danki. Oyente se keda ta bek ku pe siman i te otro siman ku Un felis Pasku pa tur hende. Igual. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos.